Nyob zoo, ua cas txog hnub no koj tsis tau hais tias cov neeg ntev no lawm? Nyob zoo tus muam, kuv thov koj ob tug los, kuv yeej xav koj ho cia qhov no ua tus ntev tag npaum li no. Kuv tias ntev no koj raws li cas los? Koj thiab, tus tam sim no koj li pheej yug cas koj ho tsis pom? Yog los? Yog tab tiam sis ua cas koj ho tsis pom ntxiv? Kuv xav kuv twb zoo tag npaum no cas koj ho tsis pom? Koj tus pheej yug tus me nyuam ntxhais los? Yog li tsis sib cawv tes ua ke mus loj thiab na. Nws tsis caum koj, nws tsis caum koj cas koj ho tsis pom nws thiab? Kuv tsis paub li las. Tuaj mus kuv kom nte nrhiav tau lawm nws thiaj tsis nrog koj nyob los. Kuv yuav thov kuv kom nws nrog koj nyob xwb mas. Puas yog? Nws thiaj tau lawm xwb. Li ntawd, ua koj tsaug ntau, koj npe hu cas thiab tseem ib tug nyob qhov twg? Li los, tam sim no kab no Cov me nyuam, cov siab phem tso ib tug rov qab kom lawv tua tus. Muab tso lawm mas thiab no mas thiab no mas thiab no mas thiab no mas. Tsis yog cov no los, tsis yog cov no los. Koj no tau los? Puas yog? Yog los? Koj saib lawm no, koj saib tus no koj no. Koj no puas yog? Koj puas yog? Tsis yog. Ua cas lawm, ua cas lawm? Tsis yog li, tso nej tsis yog. Tsis yog li, tsis yog li, tsis yog li. Yog, nej puas txaj? Cov kwv, nej muab tag tus lawm mas, nej muab tshuaj lawm mas. Tam sim no saib twg los zoo nkaus hab leej twg thov yeej ntau tshaj plaws na. Leej twg pab yog, pab los yog, pab tus saib los yog. Puas yog, nej pab puas yog? Yog los, yog los. Tus los ntej, pab los puas yog? Los ntej los puas yog? Los qab los puas yog? Muab puas yog xwb. Pab no ntej, pab no ntej, pab no ntej, kuv soj ntsoov pab no los ua ntej. Yog hais tias pab ntawd yog zaj luv luv yog tias hu los xaus leej twg no ces peb muab lub npe ntawd tso rau nws es tias nws mam li teb lo lus nug ko rau peb sawv daws nug na yog. Peb hu sawv daws hu kom nrov na, peb coob tag npaum no mas peb hu kom lub tshav puam no nws tseeg kawg li lawm ntag. Peb hu npaij tsis muaj peb cov lus Hmoob no ces nrhiav tsis tau. Nej puas paub, nej tsis paub no ces peb hu zaj me nyuam ntxhw yom. Nej paub zaj me nyuam ntxhw? Peb hu zaj me nyuam ntxhw yom. Peb hu lus Nyab Laj, tsis ua li cas li, peb hu lus Nyab Laj yom. Peb hu tias chú voi con ở bản đồn no peb hu los xaus, peb hu ib hu los xaus leej twg no ces peb ho muab ntawv rau nws. Thaum no peb tsev, thaum no mas peb cov npau npai peb muaj ntau mas peb muab tso ib muab khaws cia rau mas peb yuav ib lub na peb cev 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 tus twg cev phij txog leej twg cev tsis txais no mas tus ntawd yog no. Li ntawd ne, nej cov npau npai no ces nej muab cia mus yom. Tau, sawv daws mas txhij lawm tsis tau? Tsis tau. Thov tsev tus yawm hluas os, yawm hluas txawv os, yawm hluas me nyuam txawv muaj hnub nyoog nrog ib luag no txawv nyuam qhuav 18 xyoo, 18 xyoo os. Sawv zaj txuj rau peb mloog. Câu 11, peb cov Hmoob xếp thứ bao nhiêu trong 54 dân tộc? Câu hỏi dễ hả? Peb cov Hmoob xếp thứ bao nhiêu trong 54 dân tộc? Thật sự cái này thì cov no yog tub puas thaum cấp ba ces koj ntshai yus meej. Tsuas kom twb tau kawm lus nuav xwb. Tej thaum yog hnub ho vắng yog 36 puas yog? Yog số 6. Là đứng thứ tám ạ. Hả? Sai. Gì? Là đứng thứ sáu ạ. Hả, tsis paub lus Laj. Thứ sáu nữa. Yog tsis yog? Yog tsis tau? Yog xov pes tsawg os? Yog tsis tau? Yog na. Đúng rồi. Bây giờ muab hais mas yog nhờ quá trình thúc đẩy gia tăng dân số của dân tộc mình phấn đấu, cái này không phải là phấn đấu sinh nhiều con mà cái này là gọi là phấn đấu để hết trứng. Nên là mình đã xuống rồi. Mình đã xuống từ số 8 xuống số 6 rồi. Cái này rồi. Nó chơi tus muam yom. Sab teb. Peb yog tsis tshua yuav thiab, yog tsis nyob yog nws thiab tsis yog tsis los sai sai coj los mus rau tus ntawd na, tsis tau ne. Tsis tshua na, sij hawm tsis muaj li peb sawv daws ua li los. Yog tus nyob na, yog tus nyob mas tom hais yeej na los ntej os. Nej tsis tau mus tim lub mus tsam plhuav ncej tim tej. Tsis tshua, nej cov nyob tom qab nej lob khẩu trang tau, lob qhov muag tau, lob qhov muag tau. Mej li yog tias tau, cov khaws rau nej, ib ce npaj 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 tuaj na. Kuv tias npaj no ces nej coj, tsis no, lob qhov muag nej. Nej pab tau mas, pab tau mas tso tej qhov muag txhob qhib lawm, txhob qhib lawm. Nyob zoo os, cov no yog Hmoob na. Zoo siab ntau uas peb twb dhau plaub xyoo ua si lawm, ho sawv daws muaj npe thiab. Sawv daws muaj npe thiab os. Lub sij hawm txuas ntxiv yuav los qhov kws yuav tau qhov kws yuav los hais saib leej twg tseem yog tus kws yuav yeej rau txoj kev ua si hnub no. Vim hais tias leej twg yog tus kws yeej rau hnub no? Tab sis nyob tsam ib sij hawm lub hnub rau leej twg tus nyob tam sim yog tus kws yeej leej twg tsis txawj. Lub sij hawm no, leej twg tau yeej no los tom no rau sawv daws saib na. Yog npaj siab no leej twg tau yeej no mas dhia tsis tau tsis tau no los tom no. Yog li cas los yog kom xav tau luag li lwm. Tsis yog, nej tus kws yeej ua cas ua, nej tus kws yeej ua cas mas ua, ua kom sawv daws cov qhov luag li lwm na. Dhia, nej dhia los yog nej ua cas ua tau. Nws no kom nrog lawm. Ib, Maiv Zais tsis maiv tib rau nej mus muab xwb, nrhiav tsis tau koj, nrhiav tsis tau koj, nrhiav tsis tau koj mas kuv tias tas sij hawm no ces nej tus lub los rov qab los muab rau peb tus tom qab no na. Peb tus tom qab no rov qab mus nrhiav, nej tau paub os. Lub sij hawm kuv muab rau nej 60 giây. Hais kuv, hais kuv xwb. Maj mam, maj mam, maj mam, maj mam, maj mam, maj mam. Hais kuv xwb, tseem khiav coob coob nyob tom qab, hais kuv xwb li os. Rov qab los, rov qab los. Tsis tau mus peb cov phooj ywg, rov qab los. Hais kuv, hais kuv rau peb, peb tus ua ntej, tseem khiav tom qab, ntawm no sij hawm xav tseg li tom qab os. Nej yog tus tom qab nej xav los tom ntej no nej kom nrov kom yuav tsum tau hnov na. Lub sij hawm no, nyob hais ntawm, nyob hais ntawm, kuv hais ntawm, kuv tes na, kuv tes, kuv tes kom tuaj tuaj, kuv tes tuaj tuaj, npaj mus na. Npaj tau mas. pem los ncaj, mus rau tod los ncaj na. Hais sij hawm no kuv yuav tua, yog leej twg nyob tsis ncaj tua rau leej twg cuag na. Mus rau tod los ncaj. Tsis yog li os, tsis yog li na. Ob ha hauv nruab nrab nws txhaum tib neeg lawm, peb cov nyob tom qab peb sawv daws nyob kom txhaum txaus li, nyob kom txhaum txhaum na, nyob kom txhaum txhaum na. Peb yuav nyob sab tom qab los peb mus txuas rau ob ha hauv qab tom rau luaj na, tej mus hwm. Tab tus yeej los ntej ne. Tab no los ntej. Lawm txoj tsis teev na, lawm txoj tsis teev na, lawm txoj tsis teev na. Cas sij hawm cov twb mus ua ncaj lawm. Cov muaj tsis tau no los no los, muaj tsis tau no los, tas sij hawm lawm, tas sij hawm lawm, tas sij hawm lawm, rov qab muab txhom tsag, yog muab cov peb tus tom qab, muab tus muab yog na, peb muab tus muab, muab xav tuaj me ntsis yog, muab xav tuaj me ntsis, xav tuaj me ntsis, xav tuaj me ntsis. Yog muab li ko ntawd, Thov caw nej cov tab tom zaum pem ko sawv daws tav los ces các bạn vào xếp hàng đi ạ. Những bạn nào đang ngồi trên ghế ạ, xin mời các bạn vào đi ạ.